Te invitamos a ser parte de un viaje en el tiempo a través del sonido de instrumentos milenarios por el Perú arqueológico. Es un recorrido de 1500 kilómetros visitando 8 sitios de importancia cultural que dieron vida a ritos, tradiciones y sonidos. Construiremos instrumentos para vivenciar en cada lugar la sonoridad, profundizando la relación entre culturas y periodos. Podremos apreciar cómo el arte y la ciencia se entrelazaban en las antiguas sociedades. Astronomía, agricultura, ritos fueron partes de los aspectos que diseñaron la diversidad de sonidos y su conexión. Presenciaremos cómo algunas tradiciones del periodo prehispánico han continuado vivas a pesar del tiempo. ¿Cuáles han sido los factores de su supervivencia y cuáles han sido los cambios que han permitido esta continuidad? De los instrumentos de materiales orgánicos como huesos, madera, piedras, al paso de la cerámica, seremos testigos de cómo el desarrollo de la arcilla profundizó en la acústica y arquitectura de los instrumentos musicales, influyendo no solo en los diversos estilos de engobes y diseños, sino también en la proliferación de los ritos, dejando para nosotros plasmado en barro las partituras de la sonoridad americana ancestral. Terminaremos esta travesía en la provincia de Áncash, Callejón de Huaylas, construyendo nuestro tambor ceremonial, instrumento fundamental del latir humano.